Ассаламу алайкум, аявлу Къазаныш жамаат. Биз бугюн Бугюлен авулда, дёртюнчю орамда бираз узур болуп, етишип болмайгъан бир бизин къазанышлы, бизин къызардашыбызны къыйынына къошулуп, бираз кёмек этейик деп айтып жыйылгъанбыз. Билесиз, шу уьйлеге бираз йылларындан къарав болмай, зат этмей, уьюнде эркиши болмай, къарамагъа, кёмек этмеге. Бираз бузулуп, сыныгъы, чарлагъы уже сарапулу, чиримеге урунуп, зая этип бузулгъан эди. Бугюн биз 10-унда август айны жыйылгъанбыз, шу чарланы этмеге деп айтып, шу адамгъа кёмек этмеге деп айтып. Шу сагьат жыйылмакълыгъыбыз бизин бир айлар алда бизге фондгъа звонок болуп, булай кёп адамлар бар, гелип, гьар къыйынларын, затларын айтагъан. Бу гьали сёйлеп къойду, Умсалимат бар, бу Камил агъайлар, шулар чакъырып, шуна гелип, яшлар булан къарагъан эдик. Действительно, бек бузукъ положениясы. Потолоклары да тюшюп, уже уьйлени сув гирип, зая этип, гьатта дагъы бир аз къалгъан буса, уьйлени оьзлерин онгарып болмайгъан кюйде даражагъа етишмеге гьал бар эди. Шо саялгъа Аллагь рази болсун, бары да бу юртдагъылар, действительно, гьар этилинеген ишге бары да жамаатыбыз бизин къошулунгъан. Муна гёресиз, нечакъы яш бар, нечакъы жагьил бар, гелип къошулунгъан. Аллагь рази болсун барына да. Тем более бугюн барыгъыз да билесиз, Арафа гюн, Аллагьны уллу гюню, сыйлы гюню. Аллагьу Таала бизин яратгъанда йимик, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге билдирген, Арафа гюн этген дуалар къабул болмай къалмас деп айтып. Шону йимик этген яхшы ишлер де артыкъ болуп табулажакъ, иншааллагь. Шо саялы, аявлу къардашлар, биз сизин чакъырабыз. Шулай ишлени этегенде къошулугъуз, къол ялгъагъыз. Неге тюгюл эсе, бир Аллагьдан къайры дагъы бирев де билмей тангала бизин яшавубуз не болагъанны. Биз дагъыдан да бек узур болуп къаламысакъ, ону бир Аллагь биле. Яхшы яшагъан гьакимлерибизни де билебиз. Яхшы яшагъан, булай историяда алда болгъанланы да билебиз. Кёп байлыкълары болгъан. Бир заман гелгенде оьзлер гьатта шо ашайгъан ашгъа узуру болуп дюньядан гетгенлер бар. Шону йимик биригиз де оьзюгюз оьзюгюзге, валлагь, мен булайман бугюн деп айтып, артгъа таямагъыз бир Аллагьдан къайры затгъа. Тангала биз бу къатынгишилерден де, башгъалардан да бек узуру болуп къаламысакъ, бир Аллагь биле. Шо саялгъа къол ялгъайыкъ, этейик, бизге де этер, иншааллагь, биз шолай узуру болсакъ. Бизге этмесе, бизден къалгъан яшлар болуп къаламы узуру? Шолай биз бугюн шолай бир ёл салып гёрсетсек бизин жагьиллерибизге, шо бир ёл болур, иншааллагь. Шо жагьиллер бары да шо бизин къоймай, шуну бир мисалны йимик алып юрютер шу ишни. Шо фондда бизге болагъандан къайры, гьар макътавлар Аллагьгъа болсун, шону биз кёп бизин сыйлы, кёп бизин гючлю алимибиз Абсукан Акаевни атындан къоюлунгъан шо фонд. Шо гьали этеген яхшы ишлени барыны да барыгъыз да билесиз. Шуну баракаты, иншааллагь, Аллагьу Тааланы рагьматындан шо Абсуканны оьзюню ругьуна да етишер, Аллагь буюрса. Аллагь етишдирсин, даражаларын Аллагь ону дагъыдан да оьр этсин, я Аллагь. Шолай, къардашлар, баракалла сизге барыгъызгъа да, бугюн гелип къошулгъанларыгъызгъа да, бугюнден сонг къошулажакъларыгъызгъа да, шулай ишлеге къошулайыкъ, къардашлар. Юртубуздагъы къыйынлыкъны, биревге болгъан къыйынлыкъны оьзюбюзге алып, бизинки йимик гёрюп юрюсек, шо заман Аллагьу Таала сюеген амаллардан болур амалларыбыз. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар бизге айтгъан, къатты герти бусурман о бусурмандыр, оьзюню сюегенде йимик бусурман къардашларына сюеген бусурманлар деп айтып айтгъан. Биз шолай, шо къайдалы оьзюбюзню бусурман къардашларыбызны сюйсек, Аллагьу Таала да бизин сюер. Бу дюньяда яхшылыкълар болмаса да, ахыратда сама Аллагьны рагьмусу болуп, жагьаннемден къутулуп, женнетге гетмеге бир ёл сама болур. Аллагь рази болсун, баракалла сизге.